Bwana wetu anaweza. Kristo ni ahotaga. Bwana asifiwe. Yesu akumye. Kwa hivyo nilizidi kukaa ukiwa na hiyo ushuhuda. Nwe ukawo ina wiro ucio. Na kuwa na hiyo msingi. Na ukawo ina muthingi ucio. Ati ni tondu wa maundu marete kuhota. Yakobo Bwana anaweza. Ati ni Ngai ni ahotaga. Bwana asifiwe. Yesu akumye. Nataka tukaweza kuomba kwa sababu ya sadaka. Arenda tuhone tondu wa sadaka. Naye Bwana atatubariki. Na Ngai ni guturathima. Baba katika jina la Yesu. Baba thini wa ritwa ria Jesu. Mwingine ambao ni wa matoleo. Ni ihinda rĩngĩ rĩa kũruta sadaka. Ni neno lako ya kwamba na atĩ nĩ kiugo gĩaku atĩ tuweze kutoa matoleo Bwana. gũtuĩke kũruta mũhothi. Asante Bwana kwa sababu ya wakati huu. Nĩ tondũ tondũ ihinda rĩrĩ. Tuendelee hapo kutoa sadaka. Tũthiĩ na mbere kũruta. Tuendelee hapo Bwana kutoa vifungo. Atĩ tũthiĩ na mbere na kũruta. Baraka zako zikaweza kuwa juu yetu. Ona icunjĩ Mwathani irathimo ciaku ikorwo hamwe na ithuĩ. Ukaweza kutuona asubuhi ya leo. Ũtuĩke wa gũtuona rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ukaweza kututembelea kwa kila eneo. Na tuĩke wa gũtũcerera mĩena yothe. Tuitike wale ambao wamekumbuka. Atĩ nĩgetha twĩtĩke andũ makũrĩ arĩa maririkanĩtwo. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Neno lako linasema. Nĩ kiugo gĩaku kĩrauga. Wakati ulikumbuka wana wa Israeli. Hĩndĩ warikanĩte ciana cia Isiraeli. Kwamba mataifa walikiri wakasema. Atĩ na ndũrĩrĩ nĩciraugia na cirauga. Ya kwamba Mungu wao amewakumbuka. Atĩ nĩ Ngai wao nĩamaririkanĩte. Kwa sababu yale ambao walikuwa wamewatendea. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Tutembelee na ukaweza kututendea. Tucerere no twĩke wega. Tunakemea yule mharibifu katika maisha yetu. Tunathukia mũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tunaomba neema zako ziendelee kuwa juu yetu. Tũraria ũhoro wa wega waku ũkorwo igũrũ ritũ. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Nĩthengio nĩ tondũ wewe wĩ mwega. Katika jina la Yesu. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambao tumeomba na kuamini. Twahoya twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Wewe Jesu akumio. Wakati ambao tutakuwa na hali ya kutoa. Nĩ ihinda tũgũkorwo na ũhoro wa kũruta sadaka. Nashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Nĩaragatha Ngai nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Yesu amekuwa mwema kwangu. Ngai Jesu akoretwo arĩ mwega kũrĩ niĩ. Ameniokoa na amenishindania. Amũhonoketie na akamwĩka wega. Nadumu katika huyo Bwana. Atũrĩte thĩinĩ wa Jesu ũcio. Bwana akaweze kuwabariki. Jesu atuĩke wa kũmũrathima. Bwana asifiwe. Yesu akumio. Nimekuwa na wiki njema. Akoretwo na wiki njega. Ile ambao nimeona mkono wa Bwana ukinishindania. Na hata ukiwa njia katika maisha yangu. Atũnokorwo ũrĩ njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Yesu ni mwema katika maisha yangu. Ũguo Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Bwana akaweza kuwabariki. Jesu atuĩke wa kũmũrathima. Nilikuwa nataka kupatia mama Mange nafasi. Ekwendaga kũhe nyina Mange kahinda. Akaweze kututafsiria. Atuĩke wa gũtaũrĩra. Ile ndugu yetu ametuambia kwamba anaweza toka mapema. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Situmpigeni makofi wakati anakuja. Tukimũhũrĩra rũhĩ agĩũka. Amen. Amen. Nitampatia dakika hii akaweze kushuhudia. Bwana asifiwe. Nimeinuka asubuhi njema. Yesu amekuwa kimbilio langu. Nimemuona akiwa Mungu wa karibu. Nimemuona akiwa rafiki. Ninamuita Mungu. Bwana asifiwe. Najua ni mengi amenitendea. Tayari hajatenda, najua atatenda. Sababu yale yote mimi siwezi, anaweza. Mungu aweze kuwabariki. Nataka tuingie katika neno la Bwana. Ningetaka tusome katika Luka 1. Mstari wa 11. Mũraini ũcio wa 11. Itakuwa ni baraka. Na gũgũkorwo gwĩ kĩrathimo. Luka 1. Luka 1. Mstari wa 11. Mũraini ũcio wa 11. Itakuwa ni baraka. Na gũgũkorwo gwĩ kĩrathimo. Amen. Amen. Luka 1. Mũraini ũcio wa 11. Ũrĩa wonete no atũthomere. Luka 1 mũraini wa 11.
nake arĩ kũu thĩinĩ, mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra, akĩrũgama mwena wa ũrĩo wa kĩgongona gĩa gũcinĩrwo ubani. 12. Rĩrĩa Zakaria amuonire, akĩmaka na